Hai, pilak rimchaksoa angni songni nokni manderang, angko minga Raj M Marak and you're watching Raj Marak here. So guys, da·alde anga like bro baksa game kal·enga, maina bia mija rango na·simang ma·siengen, angko M10-chi ramramgoa, ayao, sku mikkang bimang, gingting mikting gimikko nek katimna bede angko kapi cha·srangaha jokona. Aro uni gimin da·alde anga alamala revenge ra·na amenga biko. So, an·ching nina revenge ra·na man·a man·jawa biko. Hai, mo, revenge ra·e nina. So, iano bia mande katenga. An·ching one tap ra·na. Oh, bhai sahab. Oh, da·alde on·tisa angaba jakmade namenga. Da·alde mo chinga one tap kal·enga. Indiba gia changode kali M10 mangmang ong·ja. Nangni Desert Eagle ba donga, aro M1887 ba donga. Mo, mane biara M10 ga·su man·charo ia mandera. M10-ko daganabo, like bro de tip top. Manode bini channel-koba subscribe ka·bo ne. Hai. Ore. Pushpa, Pushpraj, मैं झुकेगा नहीं साला। Yes, wow. Oh, tip top. Ayo, da·nang. Skude da·alde angaba benek bibingai biko. Hai, da·alde gipinchi re·angna. An·ching gittamgipa round-o re·angna. Gittamgipa man·o man·ja. Gittamgipa man·jokode ong·aijok. Indiba anga an·tang man·jade mo, Desert Eagle-chide angade headshot de man·donga. Angade ukode na·simang bang·batan ma·sia, mijarango one nambuming kal·akoba ma·sia. An·ching Garo Blood 45 mingde aro bate ma·sibata na·songde. Maidake kal·a aro agori gurumba ma·sia mo. Desert Eagle de angade indita problem dongja. Indiba da·ode angara. Oh, bhai sahab. So de, anga maiko aganengachim, nangni Desert Eagle-ni gimin mo, de Desert Eagle de angade man·aia. Indiba anga M10-chi anga biko man·na sikenga aro da·alde. Maina M10-chi bia mijarangko ramram mong·siplegoa. Ayo, daganabo grapna sikjola anga. Ramram bia angko ramramgoa. Uff. Mikchi jegita jo·oloba bia ka·sa ningpilgijangko goaba. Unan anga da·alde bikoba anga gona sikenga aro indake. An·ching nina mo gona. Go nina biko. Aiya, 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 mandide. Aha, an·tangko heal ka·na nangchenggen ade. Are, aiya, somon bora. Heal ka·na man·jade. Yang jok te. Au, bosa dongbibi pai. Ro nangkoba ro. Ro nangko anga ro, nangko gojao dangaba mai tingo. So, na·simang pilakko mitela, anga angni Instagram-o, angni main Instagram page-o 1500 followers gapaha, na·simang man·a ong·ode iko 2000 dakatbo ka·sapaimo. Na angko namnika ong·ode, angna ka·sa ong·ode, adana ka·sa ong·ode mo. Una agrede maiko agangen. Angni Free Fire page-ko anga indita nikuta. Oi, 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 oi. Ayo, kenang joljoka iangade. So, uakoba alamala niatbo ne. Ka·sapai. Hai, an·ching ino goatna. Aya, sorry, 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 changgni gomana. Basko, basko de gloo wall-rangko exchange ka·na amitingoba, nangana bate ta·rakoba changgni gomana iade. Hai, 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 hai. Ong·kat, ong·kat. Ong·kat da. Da·alde nangko watja, M10-chi gogena ro, seng, nangko seng. Like bro de M10 de tip top ne ia mandide ayao. Biko aro nambokan nikane M10 dakpile kal·na changako. Eneno, oh bhai sahab. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। अभी मज़ा आएगा भिड़ू। Oh bhai sahab. Skanggipa man·jongaba one tap da·alde suguangjok ayao gitchak number. Hai, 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 hai. Hai. Da·alde mamatang ong·oba batja da·alde nangkode. Gogen nangkode da·alde gogen. Anga gogen. Ong·katda gogen nangko anga. Oi, bhai sahab. Ong·kat, ong·kat. Aiya. Agre chel·angjok anga. Sepangchi ino, ino. Oh, bhai sahab. Nangjok headshot. Da·al kal·na namdibeenga de. Da·isina baita changsa headshot gojok. Sanatbone, Desert Eagle-ni headshot aro ia M10-ni headshot-koba sanatbone, baita changsa headshot man·a. Nino ajak, oh, ra·dotachim man nangjajok. Aiya nangjajok. Aro changsa. Are bhai sahab, yes! Yes! Oh! Oh, yes! Yes! Oh! I am noob. Ayo, angade M10-ni noob sachim de, bari da·alde nangatenga dakpile. So, na·simang comment section-o aganatbone, anga baita chang head man·a biko. Aiyo, inoba changsa man·amo biko head. Oh, bhai sahab. Ja·mano ronggaljokode ong·jawa da·o kusi ong·a dakgimna ja·mano ronggaljokode bonjok. Kra·chani ong·gnok. Mijaoba indi daka bia. Jol jol angko amangaba bia. Aiya, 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 aiya. Ayo, hai, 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 hai. Da·o jangsa headshot man·a ong·ode anga an·tangko Isol dake nikon. Ayo! कभी कभी लगता है कि आप उन्हीं भगवान हैं। Acha, da·o ia ge·sa round kan·jok. अरे भाई, भागना पड़ेगा, भागना पड़ेगा। Ayo, ekdom 1 HP-ona don, ais, agreangjokde. Ao, ia round-kode amjawachimne, ade. 1 HP mangmangsanjokchim anga, ayo. Chanchetbo. Ai, angin da·o an·ching, angimna gona am·gen biko, gogen. Da·o chance man·mitingon. Ayo, nangjajok. One tap nangja. Iano one tap. Oh, bhai sahab. Oh, bhai sahab. Oh, bhai sahab. So, an·ching iano booyah man·aha, 8 versus 3. An·chingni custom-ona amjok. Nang·ni like bro-ba ga·sue kal·jok, indiba da·alde angni luck namakon, maina da·alde biko anga man·aha. Aro da·alde suk dongjok, maina mijarango biangko dakpile ong·simni goachimbamo, ua gimik anga revenge-de man·jok. So, an·sengade an·sengjok. Na·simangba namnika ong·ode, like bro-ko support ka·bo, channel subscribe ka·bo, video-koba nirongbo beba mande ga·sua. Uni kosako angni ia channel-koba subscribe ka·bo, Instagram-oba follow ka·bo ne. So, da·alnade ian. I hope na·simang ia video-ko nie namen enjoy ka·engen, aro mikkangchiba nakba video-rangko ra·bana anga joton ka·gen ne. So, I will see you in the next video. Until then, bye bye.